Malawi Today. Nkhani imene kungotipeza kumene kapena kuti breaking news. Apolisi mzinda wa Lilongwe aitanisa mkulu wa CDEDI amene wandi a Sylvester Namiwa kuti apite kulikulu la polisi ku area 30 ku Lilongwe lero nthawi ikamakwana 2:30 masana. Nkhani imene jamayembekezanso kuti tikupaseni mpata a director akafufuze. Ofalisa nkhani wa bungwe la CDEDI a Promise Tom wati alandira uthenga wa pa WhatsApp omwe ukunena kuti Namiwa akumane ndi msogoleri kapena kuti mkulu wa department yofufuza milandu ya CID Gerald Chiwanda, ndipo pambuyo pake awiriwa akakumane ndi Inspector General wa polisi Richard Luhanga. Izi zikubwera patangopita maola ochepa kuchokera pamene nduna ya zamalo ndi chitukuko cha mizinda a Chimwemwe Chipungu kuzera kwa lawyer wake Khwima Mchizi anafuna kuti Namiwa apepese chifukwa cha zomwe anakambirana ndi atolankhani pa press briefing imene idachitika ya CDEDI lolemba, pomwe bungweli linapempha kuti ndunayi iyankhe nkhani zina komanso ivomereze kufufuzidwa za moyo ndi katundu wake imene mwachidwa kuti voluntary lifestyle audit. Tom awonjezeranso kuti Namiwa analandiranso foni kuchokera kwa Norman Chisale yemwe ndi oteteza msogoleri wa dziko lino komanso ndi wachiwiri kwa nduna ya za chitetezo mdziko muno yemwenso naye anasonyeza kusakhutira kapenanso kukwiya ndi momwe Namiwa anayankhulira pa interview imene anali nayo pa Luntha television. Ngati EPM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri. Muleka sita alepereke anthu ake ndi amene Norman Paulus Chisale a Chimwemwe Chipungu. List yotiziwonjezera. Malinga ndi Tom, CDEDI yasimikizira Malawi kuti ngakhale pali ziopsezo zosiyanasiyana kuphatikizapo kuopsezedwa komanso kuthekera komangidwa a Sylvester Namiwa akuti apitiriza kuima pa chilungamo komanso kufunsa asogoleri aziyankha pa zochita zawo kapena kulephera kwawo. Iwo akuti sasira pombo. Imeneyo ndi nkhani imene yangochitika kumene kuti Namiwa aitanisidwa ndithu kulikulu la polisi ku area 30. Kuchoka mmenepo akakumana ndi Inspector General wa polisi. Sitikudziwa kuti chichitike ndi chani likamatha tsikuli pamene CDEDI yatulutsa chikalata chosimikiza kuti Namiwa asumiridwa. Taona atupere muluzi nawonso akuyankhulapo pa nkhani yomweyi nkuima nawo limodzi Namiwa kuti Namiwa ndi munthu amene akuima pa chilungamo, sitikuyenera kuti timuopseze kapena kummanga ayi. Umenewo ndi wina mwa uthenga umene ukungotipezanso kumene kuchokera kwa atupere muluzi kuti Namiwa awa tawasiyeni datiyeni time nawo limodzi, sibwino munthu akamakamba chilungamo nkumamuopseza. Iyi ndi kalata imene CDEDI atulutsa yosimikiza za kusumiridwa kwa Namiwa, ndipo kalata iyi yakamba zifukwa zimene Namiwa awatengera kuti akakambe. Ndipo kalata iyi ikunena kuti Public Alert Lilongwe Thursday 30 July 2026 kuti chidziwiso kwa anthu onse. Area 30 summons CDEDI Executive Director Mr. Sylvester Namiwa kuti chikalata chimene chatumizidwa kwa Sylvester Namiwa chowasumira chachokera ku Area 30 kuti Namiwa apite ndipo akayankhe mafunso awiri atatu kumeneko. Akuti the general public is hereby being informed that the Malawi Police Service MPS has summoned the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDEDI Executive Director Mr. Sylvester Namiwa to report at National Police Headquarters at Area 30 in Lilongwe at 2:30 p.m. today. Kuti apolisi awaitanisa Namiwa kuti akaonekere kulukulu la polisi monga tanenera muja nthawi ikamakwana 2:30 ku Lilongwe kumeneko. Ndipo akuti according to a WhatsApp communication CDEDI has received on
On arrival at Area 30, Mr. Namiwa is advised to meet the head of Criminal Investigation Department, Mr. Gerard Chiwanda, and together they will go to meet Inspector General Richard Luhanga. Zomwe zija zimene takuwuzani kale mbuyo muja chikalata chinso chikulongosola satane wa nkhani mmene takuwuzirani muja kunena kuti Sylvester Namiwa akuyenera kupita ku Area 30 kenako akakumana ndi Inspector General wa polisi. Ndithu menemo ndi mmene ziyendere. Nkhani yake ndi ya Chimwemwe Chipungu kuti awasumira pa nkhani imene Namiwa anauzidwa kuti apepese chifukwa cha press briefing imene achitisa lolemba yokhuzana ndi kuanena a Chimwemwe Chipungu kuti akupanga zakatangale maka pa nkhani yokhuzana ndi malo. Ndi a Chipungu anawuza a Sylvester Namiwa kuti ayi ukundiyipisira mbiri kotero iwe ukuyenera kuti upepese, koma Namiwa akunena kuti sitikapepese chifukwa choti ife tikukamba chilungamo. Nkhani yayikulu tu ndi imeneyo. Inu mukuona bwanji Namiwa akulakwisa kuulula zoyipa zimene ena mwankuluakulu aboma amenewa akuchita? Tuzeni mu comment section. Zambiri zikuchitika. Chikalata chochokera ku CDEDI ndi chimenechi kusimikiza kuti iyayi Namiwa aitanidwa. Kodi kuchoka kumeneku chichitike nchiyani? Kodi awatsekera kapena awatulusa kapena kuti angofuna akakambirane ziwiri zitatu? Timve zambiri, koma taonelani zina mwazomwe anayankhula Namiwa kuti mwina akokeredwe kukachipinda koma life mamwe ayirandita na ine ndiye mwezi ukakhala nawo. Chipungu anali pamenepo opangisa nalele ya malekano. Chipunguwo ine I think ngati siwanda sisa anali pamenepo. Anabwiriza mawacha kunena kuti ntchito yanga yayikulu ku nduna wa zamalo nkunena kuti Amalawi atikhulupirire chifukwa Amalawi ngati kuti kumene katangale wamanga nthenje sanalekere pomwepo. Anapanganso interview mwezi omwewo ndi Brian Banda pa Times kunena kuti kutiroko anthu akamationa ku Ministry of Lands angutiona tonse akatangale upatikiza ide ndi ntchito yanga yoyamba ndikuona kuti anthu atikhulupirire. Ndipo anochavuta ndi chani sitifika kumeneko. Atabwereranso anapanga chiganizo kunena kuti tipange kauniuni. Ifa mu programu ine iliyo sikhani ya malo tikamayankhula imene kuti Malawi muno tofunika tipange kauniuni wa malo. Kodi amwanoka malo muli nawo munapeza bwanji? Mumagwisa ntchito yanji? Zifukwa zimene munanenera kuti mufuna malo wani zimene mukupangira tiende chifukwa chani? Pa Chingereza amene kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life. Kuroko inu ndife kuti tidziwe kuti Amalawi chifukwa ndi chamapo achamaoneka ngati mbatatacha. That's what defines us as the people. Ndiyeno ngati tingaluze malo sitingani kuti ndife anthu. Kumano nkhani kuti malo athu ali manja mwandani. Most of the prime land mukakayangana mpeza kuti ali manja mwa anthu ena. Pompano mungopita mu Devil Street mukapange audit mukapeza kuti pa nyumba 100 zilizo pa nyumba 10 zilizo zimene zili mu Devil mucho nyumba 7 ndi za anthu ena maiko ena ali ku Belgium, ena ali ku Australia, ena ali ku France. Kuti mukapeze mbine mujamu nyumba yodya kuti yanzika mbadwa Malawi mulibe. Now mupite kulimbi so timatina hape mpandu nawa kuti mmene mabwirira mwa Chipungu mukuyankhula bwino komanso chinthu chandibwerere pambuyo pang'ono. Professor Arthur Peter Muthalika akamayankhula ulendo wachiwiri akumanenesa kuti sayikira kumbuyo munthu wasi wakatangale andanena kuti government is not a feast, boma si phwando. Ndi zimakanga kuti ndi president amene akuyankhula zabwino zimene Malawi akuzifuna ndiko wira nduna ya Chinyamata amene sokuyankhula zomwezo nkuvomereza poyera kuti kunduna kuli katangale kumaombera mmanja ife ndipo ndaombera mmanja kwa basi. Ndozi chimene ndimafuna ine kuti dziko ilili liziyenda musawerengera kuti amwanoka mumachokera kuti Namiwa mumachokera kuti ngati munthu ali nkuthekera kuti apeze malo mpaseni malo. Musapase malo ife kuti ndi mwenye kapena ndi chibwezi chanu ayi. Now 6 months down the line tisanafike 6 months nkhani ya national audit ija anayichepesa adasintha mawu. Iyayi tingoyamba koma tikapanga kauniuni ku area 3 ndi ku area 10 ku Lilongwe. Minemo sanatipase report kuti kodi anthu anja anapasa 14 days aja anachokadi. Nkhani yoti kauniuni ku area 3 ku area 10 sanachitike. Zimene tikumva ife nzonena kuti kwedero ku airport kulumba zonje anthu agawana malo aboma.
kumeneko wina akumanga nyumba 30 in 2 months wamanga nyumba 14. Ndiye kuyamba kuifufuza nkhaniija mwamwayi munthu mmozi amene amachudo tinamuyimbira foni Homeland Police Chisale ifusati kuna ndinangotenga uthengawo nkwapasa pa Facebook Martin box anayimba foni iya anthu akundinamizira koma ine ndiko ndi plot imodzi nati we are getting somewhere. Anachulanso azizawo akuluakulu abomawo tinadaba kuti malo aboma anthu akudandaula ndi kuti nduna ndi akuluakulu aboma tinachita chidwi tinatenga uthenga omwe uja unalembedwa pa cables na atumiziranso Chipungu. Chipungu anandiyimbira foni iye tikumane ndati sana kumane bwanji tikulembereni kalata ndikalata chamunayiona ichi so mudziko limene kuli malamulo papeza kuti ukabwera atambwali afuna malamulo azazemba njira yabwino kuti anthu aja kumane ndiye inake adzikolo ndiye inake ndinu ndine ndifanira kuti chabwino APM timu yake yomaliza akanakhala kuti anthu amene amuyandikira ali ndi chikondi kwa APM bweza kumuteteza koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri and izi APM ndinamuuza Your Excellency, you are a very good leader amalawa mukukondani, you are a statesman koma vuto ndona kuti anthu amene makhulupirira ndi amene amapanga sabotage APM agenda kuti loko ngati APM legacy italephereke anthu ake ndi amene Malawi Police Service Chimwemwe Chipungu list yotizionjezera awawa ndikuwatchulefe kuti atuluka kale pa list ya nkhani ya ku ATL anthu alipo list tizionjezera and zimene tikupanga ife CDEDI and zimene tikupanga Namiwa pano ndikuteteza mbiri ya APM because afuna APM azachoke ngati olephera achakwera achoka ngati munthu olephera APM anali ndi mwayi analamula 2014 kuzafika 2019 kuzachoka 2020 kuzachoka ndi inali nthawi anapanga reflect anadziwa koma chimene anapanga nchonena kuti anthu amadziwa kuti APM tikamvotera ndi kuti Chisale abwerera APM tikamvotera achina Chipungu abwerera ndi zimene anapanga APM amati alidere nkulinga kuti ayenda naye sanafuna kuti angutengera za anthu ajaya anapasa anthu ajanso mwayi wachiwiri nawo anthu aja mmulumuti apange amalawi kuti mmanama ife ndi anthu abwino tinasinthika lero akupanga the very same things zimene amapanga zija zimene apangisa kuti anthu adane ndi APM ndifake ife tayima ndime pano ndifake tayima pano pakuti we want to defend legacy ya APM because we know what APM is capable of doing we know APM is a patriot koma anthu awa ndiye lero ayamba kuoneka mmozimozi atuluka awiri ndiyeno ndimanena kuti pamene anthu aboma amene mwasankha anthu ochepa ayamba kupanga ukaswiri ndikumafuna kuti azizemba malamulo azika kumana ndi anthu accountability. Chabwino nthawi ija titachezanso munanena kuti APM ndi mtsogoleri wabwino koma anthu amene amuzungulira mukubwereza zimenezo ndikubwereza panopa andi ndatchula panopa anthu alipo akuziziwa koma panopa amene aonekera poyera malinga ndi nkhani ya ADL kumalo ifa achisala nachita kunena kuti zimene alemba kebozi andiwonjezera ine plot yanga ndi imodzi ndi nawuza kuti chabwino panopa tikupanga people power forum ndifuna mukaonekere mukanene chifukwa achisalewa ku constituency kawo ndibwera tisanafika kumeneko ndine kuti achisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali ndi mphamvu kwambiri msiko muno ndi wachitetezo wa msukulu wa dziko lino kuchipani ndi director wa Chinyamata kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kunchewu uku kuchoka pa uphunguwo chinakomena President Professor Peter Mutharika wasankha kuwapa sanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna ya chitetezo maudindo 4 tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize kuti pamene pajapo mukuziona bwanji fanga tidziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzula kuti zoona inu munthawi iyi mwakakalekerere munthu mmodzi kwakhala ndi maudindo ochuluka chonchi tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge ku galimoto aziyendera ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna ku parliament tikuziwa kuti unanapa
anapasa ngongole anandiuza soka kuti anapasa ngongole pa 400 million oka anandiuza ukunso kuchipaniku muziko muno tilimu anthu 23 million sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi lero you not be surprised kuti plot imene anaipeza ku deal anaipeza motani sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo ndi chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo Chisale ubwino wake kusi chimene masiyana ya Chisale ndi anthu andalina ndoti iwo aja amayankhula kankhani ndi yabwino kandi kuti amayankhula ndipo ndi timayankhulana ndi anandiuza kuti musatitembere kalata ngati mene mwapangira Chipungu mudikire kaye muone list kwedero kuti kuli pali zotani ndi taalembera azione temba tifuna atipase kuti ma disclosure tione kuti wene pali ndani ndi tikaona list yo tionjezera pa adani a APM amene akumsokoneza APM alipo because munthu amene wamusankhidwa ndi APM amene akuyima kumakidana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chitsanzo munthu amene amapanga so Katangale ndi kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina funso labwino kwambiri kwa mafunso munthu olakwika APM ali ndi wanenera wake chipani cha DPP chindi mneneri wawo ndiye funso limenelo musandifunse ine ndi wa CDEDI mufuse legacy ya APM exactly because we know singamuyankhulira koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiononge anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene mulungu anamukonda mulungu amamsunga mulungu amamuteteza komanso amakonda Amalawi amamukonda zidachitika kuti makoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma Amalawi anena kuti APM timankonda anabwerera so izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha chabwino mwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ili lomwe Amalawi analikhulupirira likualephera Amalawi kwakwaniritsa zofuna zawo nkulakwa kutero padakali pano pa zimene zozo mukayankhula simukulakwisa chifukwa chimene kuti zinthu zimene anthu anadanira kwambiri ndi boma la Achakwera ndi zinthu zitatu ngati sizinayi chinthu choyambirira nchona kuti moyo umalimba katundu anakwera mtengo lero moyo ukulimbabe mistake ina yachiwiri ndani wina wa APM ndi Minister of Finance Joseph Mwanamveka abweresa msonkho pena pali ponse maleve pena pali ponse ndalama imene Malawi akulandirayo ikumangothera kungolipira misonkho kuyesera kwauze kutere kuyesera akupanga makani samamva so kuonjezera pamoja kuti ukulimba chimene anachosera MCP nkhani ndona kuti Katangalenso liwafikapo zimene tikunena kuti anthu alemera overnight the instant billionaire kuti muziwe kuti anthu awa anakonzekera kuti aononge mbiri ya APM ngati mukumbukira bwino tinakupanga umene chisankho ndinanena tidapangisa msonkhano watu wankhani kunena kuti apereke masiku 30 kwa makosa na MCP ache kunena kuti amene akuziwa kuti anaba koma Yesu akuba kapena amene waba ali ndi remorse ndalama za Malawi abweze akanakhala kuti DPP samafuna kuti abenso zimene ziyakanazimva koma anakana chimene akanira afuna kuti iwo wanso abe akaba asazayembedwe milandu chifukwa lero mutati muone zimene ainspire amene ali ndalama aja amamanga zosekesa kwambiri tikuziwa kuti uyu amaba ndalama wina wake amayenda mumakampani masonkhesa ndalama kwina wake anatenga 200 million kampani yati ina yake anamanga mlandu ati osokoza breach of peace are you sure uyu amatiyende kumakatolera ndalama m'mauje so zimene jakupanga dala afuna atipomboneze akanakhala kuti anthu a DPP they were sincere budget yoyambirira ija half of the money akanaitenga ndalama zimene zinalikale mu outset zimene anatenga kale ya MCP to prove that ifana ndikuwuzani kuti ku NIF kunapita 400 billion Malawi kwacha ati akapereka ngongole nthawi amene anali atampitisa ku NIF amayenda pa ojani Nissan Note kumaliro he owns mina nyumba mwina for 300 yes so zinazo kweka zimeze kuzitanisa zonse kuzibwirisa ndama kunali account ine yake kunalowa 48 billion Malawi kwacha mbali muti mtu nyambange anangotenga na mamuza na omwewa we'll get to that anthu amita chula ndane kuti ulendo uno anthu aba koma movutikira ulendo uno sitilola so because tinataya nthawi 5 years ndachakwera so makosa nawo satipusisa mufuna kusatayi so nthawi ina ya sititaya nthawi sititaya temu these guys they will deliver not because
they like it, that's not their money. 1, 2, no one forced them they should accept the positions. Some of them they had to contest. Anachita chisango kuti akhale pampando ndiye apange zimene tikufuna ife. We will not allow them, we will not give them space kuna kuti asokoneze zikolo because tiwaziwa kale anasokoneza. Ifake ndinanena simwana kuti some people amayikonda brand ya DPP and wina amayikonda brand ya IPM. Kuma they were reluctant, they were hesitant kuti amvote IPM because amazoti ka vote na IPM wakuti azipanga zakutoa kuti azipanga zakuti. Ifane nakuti anthu amene anavota sana vote su DPP ngati chipano. And ndinofanira ne pano mu chisunga ichi ngati sizisintha kathawi yake DPP 2030 si winner. That's the end of them. Anthu anathana ndi MCP because MCP je anthu anathana nayo basi panonso panopa ati ndi nthawi 2-3 months kuti they should fix things akatereso amalawi athana nawo. Nkhani yake ndinona kuti amalawi azindikira kuti anthu andale amalawiwo ifeyo amalawi fokonda tima ovota fe tima akonda amalawi koma iwo satikonda umbono wake ndi uwu because nthawi yachitika apayi si nthawi nakuti bwizi tikumadandaulaso pano bwizi ndimakamba zina titadusa